Бу кытаран эрэ уже хирэйин көрү кытаран эрэ чүчү ахсааннаах өссө кытаран эрэ киһин уже кыайан өссө. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ Айаан Прокопьев инники идэтин дьон-норуот нус-хас олоҕун туһугар аныаҕым диэн быһаарынан сылдьар. Онтон полиция үлэтигэр, биллэн турар, араас ыксалаах быһыы-майгы баар буолуон сөп. Манна эрдэттэн бэлэмнээх буоларга практика оруола улахан. Киһи ыксыыр эбит. Дьиҥинэн боростуобай курдук көстөрдөр эрээри, дьиҥинэн бэт муну оҥорорго ыарахан баайбыт. Онон барытын точно хайаан оҥоруохха наада эбит. Хадара сыахал тутутунаххына барыта уже хаҥаттаан гыныахха наада ини этэ. Тыгыннык курдук. Үөһээ Бүлүүһүгэр «Найти значит спасти» диэн бэйэ санаатынан үөрэниэн баҕалаах дьоҥҥо туһалаах киин аһылынна. Манна сүрүннээн араас быһылааҥҥа түбэспит дьоҥҥо бастакы көмөнү оҥорорго уонна сүппүт дьону көрдүүргэ үөрэтиэхтэрэ. Бу үөрэхтээһин түмүгүнэн бэйэбитигэр туһалаах дьону бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Ол курдук буолан бэйэлэрэ спасатель курдук эмиэ бастакы көмөнү оҥорор кыахтаах дьон баар буолуохтаахтар биһи кардыбытыгар. Уонна буоллаҕына биһи баҕа санаабыт диэн именно кэлиҥҥи өттүгэр эмиэ поисковай спасательный үлэлэр буолааһыннарыгар волонтердар курдук холобура көмөҕө таххар бэлэмнээх дьоннордоох буолуохтаахпын холобура. Ол иһин инники өттүгэр биһиэхэ үрдээх туһалаах, наадалаах буолуо диэммин буонна үрдээҕин бу проекка эрэнэ сылдьабын. Бырайыак биир уратыта диэн сорох дьарыктар куйаар ситимин нөҥүө биир кэмҥэ алта улуу хабан ыытыллыахтара. Онон сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах волонтер буолар кыахтаах. Этот проект долгосрочный, мы его собираемся расширять. Более того, пилотный проект сейчас с шестью улусами пройдет, и мы двинемся уже дальше, на север, мечтаем в Арктике также самое открыть свои классы для того, чтобы мы могли удаленно обучать население основам безопасности жизнедеятельности. Ыксаллаах быһымай үөскээтэҕинэ эбэтэр оһолго түбэстэххэ хас биирдии сөкүүндэ күндү, аттыгар баар дьон хас биирдии хамсаныылара бүтүн киһи олоҕун быһаарыан сөп. Онон маннык кииннэр аһыллыбыттара өлүү-сүтүү ахсаанын аҕыйатар кыахтаах. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.